Sacco, bank, ni amira, na uti muntu uriiria ukuma ku, antu bonthe baukume. Ikundi bionthe bia member. Na muntu na binafsi ni wa MB member, no tukaigua kuromba mbecha. Kila mtu tukume tumiukirie. Ai, amemba baikuo Garissa, amemba baikuo Tana River, amemba baikuo Mombasa, bonthe bara antu betu bara bendagia miraa nao. Tukwenda nkume miraa itambi, itamba ya Kalungu, karaga kiara. Ama namna gani? Na akina Mantile, na bakina Mung'athia, bonthe. Baba ichumanitie na mantu ya mbi, aba Mutia na bangi bonthe. No ti we wingiri. Na twarikia kuma kuo kwinthe tukathurana. Antu bakathura uria bakwenda. Bara bangi abarwamiririte tu, kisheria burasa kwita atia, yambira iria. Na president, na twete mbeca cia ukumia sacco ukenda ikura, bomba kuromba mbeca kuna ngarama ya nthi 3%. 3%. Kwi sacco ingi bwaigua ikeana mbeca na 3%? Kwiyo, ukumeni bwa member, uti muntu wingiri. Nawe wo register chairman, ciumia ku register, indi ofisi ti ya, na iwe ukurwamirira murandi, iwe tutiraita bu.